Nama Tuhan Yesus, nyanyi puji ngau ati ti gaga. Puji Yesus lalu tusi pengasih Iya, beri basa ke Yesus nyadi Raja. Yesus nyaga semua nembiak Iya, siang malam pengasih Iya nyata. Puji Yesus lalu tusi meh nama Iya. Puji Yesus datai ke belama iya. Puji Yesus Tuhan ti pemadu mulia, laban Yesus udah kena rega. Kitai udah lepas ari dosa dunya. Puji Yesus kitai selamat magang. Nyanyi muji ke nama Tuhan Yesus, kasih Iya ke enda ulih disukat. Puji Yesus lalu tusi meh nama Iya. Puji Yesus datai ke belama iya. Oh, there'll be joy when the work is done, joy when the reapers gather home, bringing the sheaves that set of sun to the new Jerusalem. Joy, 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 there'll be joy by and by. Joy, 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 when the joys never die. Joy, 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 for the day draweth nigh, when the workers gather home. Sweet are the songs that we hope to sing, grateful the thanks our hearts shall bring, praising forever Christ our King in the new Jerusalem. Joy, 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 there'll be joy by and by. Joy, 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 when the joys never die. Joy, joy, for the day draweth nigh, when the workers gather home. Pure are the joys that await us there, many the golden mansions fair. Jesus Himself doth them prepare in the new Jerusalem. Joy, joy, there'll be joy by and by. Joy, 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 when the joys never die. Joy, joy, for the day draweth nigh, when the workers gather home. Selamat pagi, selamat hari Sabat ngagai semua bala kitai ke bisi enggau Sabat nengah lubang angin tu. Nyadi ke pagi tu aku diberi peluang baru magi jaku Tuhan ngagai kitai maya hari Sabat baka ke pagi tu. Nyadi bedau nya aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami dalam serega. Terima kasih ke peluang tu ke alai kami ulih ninga ke jaku nuan nengah Zoom tu. Awak ke nuan ngiring kami Tuhan ngajar kami enggau roh nuan. Lebuh kami minta sampi tu dalam nama Anak nuan Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Nyadi pelajar kitai ke baka ke pagi tu dibai aku iya nya empat iti risia iya ke Jalai Allah Taala nyaut sampi kitai ari pengidup Jeremiah. Nya alai nya ku Jeremiah satu ayat 8 ngagai 9. Iya besampi, Ingat, aku besampi ke jaku nuan ke dipadahka nuan ngagai nembiak nuan Moses kelia, ku iya. Nyadi, nembiak, enti kita enda taluk, enda tetap ati ngagai aku, aku deka ngachir kita ngagai semua bansa. Tang enti kita mulaika diri ngagai aku, nitihka pesan aku, nitihka ajar aku, Kini ke penyauh kita udah ngachir, Aku deka ngempuru kita baru lalu mai kita ngagai tempat ke udah dipilih Aku dalam nama Aku. Nya ku jaku Allah Taala ke dikingatka Nabi Nehemiah maya iya besampi. Nya alai sapa Nehemiah tu dipeda kitai? Nama Nehemiah tu reti nya tadi diperindang ulih Tuhan. Nyadi iya tu siku orang iya ke nyadung ai irup ngagai raja. Maya Raja Artaxerxes Menua Persia megai perintah dulu kelia. Iya nya begulai enggau Nabi Ezra mega, ti sama deka ngidupka pengarap orang Israel dulu kelia lalu nyeruri menua nengeri Jerusalem maya nya. Nya alai bup Jeremiah tu tadi iya nya madahka jerita iya ke pasal pemulai sida iya ke udah ngampar ngagai menua orang lalu ngagai menua Babilon tauka ngagai menua ke udah diserang menua Persia enggau menua Persia enggau Medo Persia. Nyadi lebuh maya sida iya mulai kediri Nehemiah tu bisi mega dia maya nya. Nyadi Nehemiah tu tadi dalam sampi iya nyebut iya nya perangai Allah Taala iya ke diperatika iya. Nya alai dalam sampi Jeremiah ku iya, iya nemu Allah Taala nyaut sampi. Iya mega ngereja pengawa nengah raja ke bekuasa ngambika ngamatka tuju tuju ati iya tauka juluk ati iya. Laban iya nemu mega Allah Taala endang Allah Taala ke sinu ke kasih ke nembiak iya. Amat pen sida iya enda taluk, enda tetap ati ngagai iya. Nya alai, nama utai ke dipelajar kitai ari pengidup Nehemiah? Kitai meda, laban kitai Kristian tu tadi patut enda takut utai ke ngemba kitai dalam pengidup kitai di dunya tu. Mayuh kitai nya demba penyakit jam ke ditu. Kitai takut Nyadi baka nya mega diemba munsuh. Sapa munsuh kitai? Iya ke bendar munsuh kitai iya nya perangai pengelemi kitai dalam diri kitai tu tadi. Nama utai ke ngasuh kitai tu lemi? Kitai tadi deka ke pengingin tubuh kitai, pengingin runding kitai, pengingin ati kitai. Nya ti nyadi munsuh kitai. Enggau baka nya mega enggau ati kitai kena tetap ngagai Allah Taala. Nya ke nyadi munsuh kitai. Ukai munsuh ke megai pedang, megai megai senapang. Ukai nya, tang kitai empu ti enda ulih nagang pengidup kitai, pengingin tubuh kitai nya ti nyadi munsuh kitai. Nya alai kitai ke pagi tu deka ngenangka empat iti resia iya ke bisi dalam sampi Jeremiah. Empat iti utai tu iya nya kesatu iya nya kitai enda tau enda minta utai ari Allah Taala nitihka perangai Allah Taala. Kedua, ngaku dusa kitai, iya ke ditemu kitai, iya ke dasai ke udah kereja kitai. Lalu baka nya mega pinta semaya Allah Taala. Keempat, iya nya kitai enda tau enda nyemetak minta utai nyengala minta utai ari Allah Taala. Nyadi kitai deka bejuraika mimit ba empat iti pekara tu tauka resia tu. Nyadi keterubah iya, munyi ke aku tadi iya nya peminta kitai ngagai Allah Taala bepelasar ba perangai Allah Taala. Laban Allah Taala enti Allah Taala ke di serega, Iya ke Taala ke besai, Iya ke pemadu bekuasa, Iya ke pemadu tinggi. Allah Taala endang Tuhan, Allah Taala endang Allah Taala, Iya ke lurus, endang sedia deka ngampun kitai, kasih sinu siru kitai, Iya lubah mega ringat, tang penuh laban pengasih. Tuhan endang Tuhan kitai. Munyi ku ayat bagi 10 ayat 29. Nyadi nama kebuah kitai mega beguna bendar bepelasarka peminta kitai ba perangai Allah Taala. Kitai meda iya. Laban Allah Taala tu tadi enda kala berubah. Allah Taala nemu semua utai. Allah Taala tu tadi tak tak semua pemendar. Lalu baka nya mega Iya endang tetap ati ningaka sampi kitai. Iya endang kudus, Iya endang pemadu bekuasa. Lalu baka nya mega Iya endang lurus, penuh pengerindu, penuh penyiru enggau penuh kuasa megai perintah di dunya tu. Allah Taala bisi perambu iya ke manah ungkup bala nembiak Iya. Nya alai Jeremiah 29 ayat 11 ngagai ngagai 14. Aku nemu, Aku bisi perambu ungkup genap kita. Perambu ti ka diberi Aku ngagai kita nya mih ke ngasuh kita mansang, ngasuh kita kaya raja, iya nya mih pengadang ke dudi hari ila. Nya utai ke disebut Allah Taala ngagai orang Israel. Perambu nya mega disebut Allah Taala ngagai kitai nembiak Iya ke arapka Iya baka ke kemaya hari tu mega. Nama utai ke ka diberi Allah Taala ngagai kitai? Iya nya kitai meda, ku iya, Allah Taala aku ngagai iya ku ditu ba Epesus bagi 3 ayat 20. Okay. Iya nya ngagai iya ti ulih meri semua kitai ngenaka pemayuh utai lebih ari ke dipinta kitai. Okay. Nyadi lebih utai ti ka diberi Allah Taala pia ku reti enti tadi. Ari ke dipinta kitai ngena kuasa ke bisi dalam kitai. Nya alai nama utai ke ulih dikereja Allah Taala? Iya ulih ngaga, nempa, nengkebang semua utai ari utai nadai. Allah Taala mega ulih ngaga semua nama tu tadi, pengasih tu tadi ngelui, ngelebus, lilih ngagai kitai. Iya mega ulih ngelepas kitai baka ke ngelepaska Daniel. Iya mega ulih meri kitai pengering, ulih ngangkat kitai ngelaban penguji. Iya mega ulih nyelamatka kitai. Iya ulih nirika kitai dalam pengasih Iya. Iya mega lebih agi dulu ari kitai, ari ke disangka kitai. Iya ulih ngaga semua utai ke kitai ari ke enda ulih dikira kitai, enda ulih digambar dalam ati kitai. Nama kebuah? Sapa Allah Taala tu? Nama ti ulih kereja Iya? Iya kelapan tadi, iya nya Allah Taala ngaga, ulih ngaga, ulih meri semua utai Iya ke dipinta kitai. Iya mega ulih nagang kitai munyi Kejut 1 ayat 24, Iya ulih nagang kitai ari labuh ngagai dosa. Iya mega ulih ngelindung nyerayung kitai ngena jaku Iya ke bisi dikembuan kitai, Iya ke bisi disimpan kitai dalam pengidup kitai. Iya mega ulih nagang kitai ngaga penyalah. Iya mega Allah Taala Iya ke ulih ngamatka semaya Iya. Iya mega ke Allah Taala ulih merindang kitai, ngenyamai ngelantangka kitai lebuh maya kitai bisi kena tuntung penusah. Nya alai iya ke resia ti kedua, kitai enda tu enda ngaku penyalah kitai ngagai Iya. Kena temu kitai nama penyalah kitai, nama dosa kitai, kitai enda tu enda ngaku. Nya nya ku Nehemiah 1 ayat 6 ngagai 7. Ku iya, Dosa aku dosa aku ngaku ku dosa bala nembiak orang Israel. Laban semua kami endang udah bedosa, apai indai kami ke dulu suba pen endang udah bedosa. Kami tu endang jai ngelaban Nuan. Kami enda nitihka enda ngintu pesan Nuan. Enda nitihka adat Nuan, atur Nuan. Pia ku sampi uhh Nehemiah tu tadi munyi ke munyi ke dipadah ke Moses kelia. Nya alai nama utai nyadi enggau Allah Taala ketegal dosa kitai? Kitai meda tegal ke penyalah kitai ku iya ditu penyai kitai, dosa kitai nyerara kitai ari Allah Taala. Dosa kitai tu ngelalaika mua Allah Taala lalu iya enda ningaka sampi kitai. Nya alai dosa tu tadi ngelumpuhka pending Allah Taala enda ninga utai ke dipinta kitai. Ngelalaika mua Iya lalu Iya enda ulih ninga peminta kitai. Tegal nama? Ketegal dosa kitai. Penyai kitai. Nya kebuah kitai tu enda tu enda ngampun, ngaku dosa kitai sebedau kitai minta, sebedau kitai besampi ngagai Iya. Nyadi ketiga, resia ketiga. Kitai ba nya tadi nadai panjai tang kitai ngaku iya ke dosa kitai tadi munyi ke aku. Nyadi ketiga, kitai enda tunda arap ke semaya Allah Taala. Iya nya ambi semaya iya, arap ke semaya iya. Laban munyi ke disebut uhh Nehemiah dalam sampi iya, iya ke bisi dibacha aku dulu dulu tadi, Amat pen bala orang Israel tu dulu kelia tu tadi di ngachir ketegal ke penyalah sida iya, ketegal sida nitih ke adat bansa bukai ke bekelingi enggau sida iya. Tang enti kita mulai kediri ngagai Aku, ku iya nganu orang Israel, madah ngagai orang Israel, Aku deka mai kita pulai ngagai tempat ke udah sediaka Aku ungkup kita ketegal nama Aku. Nyadi baka nya mega, enti kitai ngaku tauka ngambu tauka arap ke pe. Semaya Allah Taala nya tetap deka dikamatka Iya. Iya mega deka ningaka sampi kitai, baka Iya ke ningaka sampi Nehemiah. Iya mega deka meri kitai utai ke dipeguna kitai ninting hari. Kitai meda. Nya kebuah Jesus nyebut ba Matthew 6:33, Luke 12:31 enggau 33. Giga dulu Perintah Allah Taala enggau pengelurus Iya, lalu semua utai deka diberi ngagai Iya. Nyadi ku Paul nulis ngagai orang Pilipian, ngagai orang Pilipai 4:9, Allah Taala aku ulih meri kita semua utai nitihka pengeraja mulia Iya dalam Jesus Kristus. Tu semaya ke diberi Allah Taala ngagai kitai ti kitai minta utai ke ke pedeguna Iya ke diguna kitai ninting hari, utai ke nempa, utai ke kena kitai, wang ringgit kitai tauka gari kelambi kitai. Nama agi, ku iya nya alai giga dulu, pinta lalu ka kita deka nemu. Lalu kita enti kita nekung lalu ka dibuka enggau kita. Reti nya enti kita nyimpul ngena jaku pandak, kita minta ngagai Allah Taala enda ngetu-ngetu semua peminta kitai deka diterima kitai. Laban kitai minta, kitai nekung, kitai ngiga, Allah Taala deka meri. Nya alai beri ku Allah Taala. Udah kitai minta, kitai meri lalu ka diberi ngagai nuan. Lalu semua utai nya tadi deka melumpa magang ari kitai, ari pengidup kitai ngagai orang bukai. Nya ku ayat 38 madah ngagai kitai. Nama pemeri Allah Taala ti sampi kitai nya disaut Iya, ti kitai arapka semaya Iya munyi ke disebut aku tadi, iya nya Allah Taala ti penuh pengasih. Ku iya, Allah Taala ulih ngaga pengasih lebih agi betambah ngagai kitai. Awakka semua utai tiap-tiap masa, tiap-tiap timpuh, iya ke dipeguna kitai, lalu baka nya mega deka betambah ba genap iti pengawa iya ke manah. Ayat 9. Iya deka ngachir, iya deka naburka semua pemeri ngagai semua orang iya ke seranta laban pengelurus iya nama? Pengelurus iya enda meruan belama iya. Ditu kitai meda semaya Allah Taala. Utai ti ke diberi iya pengasih kelimpah ari utai ke dikena ke dempa kitai, utai ti dipeguna kitai, semua nya deka diberi Allah Taala. Kelimpah ari nya iya meri kitai pengasih mega. Nyadi ba 2 Korin bagi 9 ayat 8 ngagai 11. Semua utai ke beguna ku iya, supplies, ku iya deka meri kitai leka utai ti ka ditanam kitai, nyadika pemakai kitai lalu chukup utai nya betambah ba setor kitai, ba tibang kitai lalu baka nya mega kitai deka nambahka utai ke diketau kitai. Nama ke diketau kitai? Iya nya meh pengelurus ke diberi Allah Taala ngagai kitai. Ukai utai ke semina diketau kitai ba umai taun kitai tang ulih kitai ari Allah Taala nya meh pengelurus ke ulih kitai enti kitai minta ngagai Allah Taala. Nya alai Iya mega deka ngaga ngasuh kitai kaya ba genap kali kitai minta. Lebuh nya mega nengah kitai mega kitai nelap gerah murah enggau orang bukai ketegal ke kitai tu tadi beterima kasih ngagai Allah Taala Iya ke udah meri kitai nyaut kitai dalam sampi kitai. Baka iya ke meri Nehemiah. Nyadi kitai enda tunda belajar ari semaya Allah Taala. Iya ke enda tunda ngamatka semaya Iya ngagai kitai. Nyadi 5467 iti semaya Allah Taala ke dalam Bup Kudus. Nyadi semaya Allah Taala tu tadi mandangka tuju Allah Taala, juluk ati Allah Taala ngagai kitai mensia. Ukai semina orang Israel aja. Nyadi tu endang tetap enda berubah. Nyadi tu mega deka bepanggai ba kitai ke arap ke Iya. Lalu baka nya mega enti kitai ngembuanka ati ke ngasi enggau enda belebas. Tang kitai enda tunda minta semaya Iya ti deka dikamatka Allah Taala. Enti kitai minta Iya amat dalam sampi. Semaya Allah Taala sigi enda berubah. Iya nya tau dikarapka munyi ku bup Penyampau 23 ayat 19. Nya mega bup Hebrew 6:13 enggau 18. Allah Taala endang tau dikarap. Iya endang enda berubah munyi ku Masmur 110 ayat 4. Enda berubah. Enda enda ulih ditukar. Baka nya ketiga, iya bisi kuasa lalu bisi mega pengeran deka ngamatka semaya iya. Keempat, iya endang tetap ati ngintu ngamatka semaya iya. Munyi ke ayat-ayat dia ti dipeda kita ba ba ke ditulis dia. Semua utai nya semaya Allah Taala magang. Kelima, semaya iya. endang deka nyadi dalam pemanah enggau mulia. Baka nya mega Allah Taala deka nentuka netapka semaya Iya enggau sumpah. Bisi kitai meda, nya kebuah utai tu tadi enda ulih berubah. Nadai ulih ditukar. Semaya Allah Taala nya enggai nyadi ditukar. Nadai siku kitai mensia ulih nukar semaya Allah Taala tu. Nya utai ke udah disemaya Iya, kitai semina minta ngagai Iya, lalu Iya tetap deka meri kitai. Nyadi baka nya mega nambahka nya, chunto iya dalam kaul anak semekat dalam kaul. Iya nya keterubah iya, kaul iya enggau Noah seduai Abraham. Iya bisi direkod ba Bup Pemungkal. Ba sempekat iya enggau Isaac enggau Jakob, sempekat iya enggau Moses enggau orang Israel, sempekat iya enggau Penihas, iya nya imam ke nganti apai iya, iya nya ke benama Aron, enggau sempekat enggau iya Raja David. Nama pelasar semaya Allah Taala tu dalam bup dalam Kristus? Kitai meda, semaya Allah Taala endang udah dikamatka dalam Jesus Kristus. Bisi kitai meda, ari pun ku madahka kitai tu tadi semaya Allah Taala enda nemu berubah. Nadai ulih ditukar. Nyentuk ke iya ngamatka semaya nya nyadi ba pengidup Jesus ke datai ngagai dunya tu. Nya alai Jesus Kristus ke mai semaya nya nyadi ngaga nama ku kitai ngaga sempekat ke baru. Lalu Jesus Kristus nyadika seruan kitai. Ukai semina nyadi seruan, Iya mega digaga Allah Taala ngampun dosa kitai belama-lama iya. Ketiga, Jesus Kristus mega bisi kuasa, bisi hak ngaga semaya Iya nya ngarika nama Allah Taala. Semaya Allah Taala mesti diterima kitai enti kitai arap. Laban mesti diterima enggau pengarap kitai. Iya mega mesti diterima enggau ati ti liat enggau ngasi. Enggai iya nyadi tak nemu diterima oh aku arap aku arap enggai nyadi baka nya. Nuan mesti ka liat ati minta ngagai Allah Taala sebedau Allah Taala tu tadi meri tauka nyaut sampi kitai baka iya ke nyaut Nabi Nehemiah. Tang kitai mega enda tuna ngasi. Ketujuh, semaya Allah Taala tu tadi deka ngempung orang Jehudi enggau orang bansa bukai. Iya tau ngempung tau nyerakupka kitai. Baka kitai ke di Sarawak ditu, bala orang Ulu bisi, orang Bidayuh, Iban bisi, Cina bisi. Ngempung dalam siti pengarap dalam Jesus Kristus. Kelapan, amat pen penusah pengerusak Tu bisi, tang pengerusak penusah enda deka mangka orang iya ke arapka semaya iya. Mai ku iya ditu, tang penusah nya endang udah nganti, udah baka amba, baka panjuk ngagai orang iya ke enda arap, iya ke nulak semaya Allah Taala. Bisi kitai meda penyelai. Orang ke arap enda kena sintak penusah, tang orang ke enda arapka semaya iya deka ditinggang penusah. Tu utai ke disebut Allah Taala semaya Iya ba Jesus Kristus ke nyemetak bendar. Iya nya pemeri Roh Kudus. Udah Jesus pulai ke serega, Roh Kudus nurun lalu mantu nulung bala rasul ngerembai ngelekaika nabur ke berita Injil ke seluruh dunya. Lalu ngemenuhka pengidup enggau pengidup ke meruan. Tu utai ke kelimpah ari semaya bukai tu mega disemayaka Jesus empu. Lalu semua utai tu dipenuhka dalam pengidup orang bansa lebih agi bansa Israel tauka bala bala anak murid iya enggau kitai ke kemaya hari tu mega dipenuh diisi enggau kuasa nya dalam pengidup kitai ulih kuasa Roh Kudus. Lalu kitai mega disemayaka bisi Dalam Kristus bisi pengangkat, kitai mega di disemaya diberi semaya deka ngampun dosa kitai. Lalu Allah Taala mega besemaya deka idup dalam pengidup kitai. Kitai nemu iya keenam Allah Taala nya mih Allah Taala pemaik. Allah Taala mai pengandal, Allah Taala penuh penemu. Nadai utai enda ditemu Allah Taala. Indah dosa kitai ulih disagam Iya. Utai ke dikereja kitai belalai mega ulih disagam Iya. Runding pikir kitai ulih disagam Iya. Buk kitai ulih diitung Iya. Pasir di tebing tasik ulih ditemu Allah Taala. Nya penemu Allah Taala ke dalam. Nya alai lebuh keempat ke penudi kitai meda ditu, iya nya kitai enda tau enda nyemetak minta minta nama utai ngagai Allah Taala. Tu resia ti keempat. Nama utai patut dipinta kitai? Nya alai, ku Nabi Nehemiah nyebut Nehemiah 1 ayat 11, O Tuhan ke awakka pending Nuan tu tadi mendingka sampi aku, sampi nembiak Nuan tu. Awakka sampi nembiak Nuan tu ngasuh ku lantang bebasaka nama Nuan. Beri pemujur ngagai nembiak Nuan tu sehari tu. Kemendar ke iya lebuh maya aku betemu enggau orang tu. Aku semina nyadi ke penyadung ai irup aja ngagai raja. Nya ku sampi Nehemiah. Nyadi kitai ka meda. Nyadi ba bulan Nisan 20 taun Raja Artaxerxes tu nyadi raja. Nabi Nehemiah tu tadi maya nya iya bedau nyadi nabi tang iya tu tadi nama pengawa iya nyadung ai irup ngagai raja. Nyadi lebuh maya ke datai dema raja, raja meda mua iya tak tusah bendar ati iya. Raja nanya iya, Nama kebuah nuan tusah enda ati nuan sehari tu pia ku nama nuan sakit pia ku raja nganu iya. Nama utai ke ulih dikereja aku tang kati kati ke enda ku iya. Laban ati aku din tusah. Aku tu chukup takut. Nya utai ke disebut ngagai raja. Awakka raja idup belama iya, ku iya. Aku kati ke nemu enda tusah laban aku meda nengeri kami menua Jerusalem ke alai apai indai aku ke ditumbak mati baka uras nadai nadai orang ngubur nadai orang nanam. Gerbang pintu nengeri kami semua ditunu magang. Kati ke aku enda tusah, ku iya. Nya alai nama peminta Nehemiah? Peminta iya, ku iya, Awakka aku pulai ngagai nengeri kami di Judah din. Awakka aku nyeruri nengeri kami iya ke udah rusak, iya ke udah punggur laban munsuh. Ninga pinta Nehemiah tu tadi, nya ti chukup ngelantangka ati raja. Nya ayat 6 kitai meda. Ngelantangka raja. Raja lalu ngirumka iya, nganjung iya pulai maya timpuh ti udah dipinta ti diletak iya. Kelimpah ari nya mega, Nehemiah minta surat ari raja dikena iya ngelepaska diri lebuh maya mansa bala gavernor, tuan-tuan gavernor di menua di pelilih menua iya ke ngimbai tebing Sungai Euphrates. Iya mega minta surat ditujuka ngagai Asap, iya ke kepala tauka menteri kampung ngambika iya ulih ngambi ramu kena nyeruri menua sida ke udah punggur ditunu munsuh. Nyadi dia raja dia Nabi Nehemiah lalu nemu, Aku nemu Tuhan pengasih jari Tuhan ke chukup bekuasa bisi enggau aku. Lalu raja meri semua ngemendarka semua peminta aku nya. Nyadi raja mega kelimpah ari nya lalu meri ngasuh bala sedadu enggau bala polis nyempulang aku ngagai menua lebuh maya aku betemu enggau bala gavernor mulai lebuh maya kami mulaika diri ngagai menua Judah. Nyadi, Nehemiah endang ngaku endang ngambu pemeri nya endang ari saut Allah Taala ke sampi iya. Enti kitai bisi resia iya ti baka Nehemiah tu, sampi kitai mega enti deka disaut Allah Taala enti peminta kitai bepelasar ba kitai meda. Okay. Enti peminta kitai bepelasar ba perangai Allah Taala, Iya ke bekuasa, Iya ke chukup manah, Iya ke chukup kasih, Iya ke chukup rindu, ke chukup sayau kitai mensia. Tu resia keterubah. Nyadi kedua, kitai enda tau enda ngaku dosa kitai laban dosa kitai ke nyerara kitai ari ari Allah Taala ti ngelumpuhka mua ngelumpuhka perangai Allah Taala ti manah. Dosa tu ngasuh Allah Taala belalai enda ningaka sampi kitai. Resia ketiga, kitai enda tau enda minta semaya Allah Taala, arapka semaya Allah Taala ngambika Iya ningaka kitai. Keempat, resia keempat, kitai enda tau enda nyemetak. Anang kitai nyau abis dunya disebut kitai, utai ke dipinta kitai mesti semetak baka utai ke dipinta Nehemiah ngagai raja, ngagai Allah Taala. Nyadi semua utai tu diberi raja lalu Allah Taala mega ngemujur ke pejalai ke peminta Nabi Nehemiah. Iya mega tau nyadi ngagai kitai. Ukai semina maya hari Sabat tu aja, barang maya kitai ke besampi, minta ngagai Allah Taala, bepelasar ba utai ke ba perangai Allah Taala, ngaku dosa kitai, arap ke semaya Iya, semetak kitai madah ngagai Allah Taala utai ke deka kitai, Iya tetap deka meri nuan enggau aku. Sehari tu pagila. Bila-bila kitai besampi, Iya tetap ninga. Kena kitai nutup, aram kitai besampi. Tuhan Apai dalam serega, terima kasih enda ninga ke sampi kami. Awak ke nuan mega ninga ke sampi bala nembiak nuan ke besampi ngagai nuan, ke minta utai ngagai nuan. Nama enti dipinta sida, dinga ka, awak ke sida bepelasar ba rit empat iti resia iya ke udah dibagi aku ngagai bala ke bisi enggau nyembah nuan ne baka ke pagi tu, maya hari Sabat tu. Dinga ke sampi kami, minta sampi tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus Tuhan Juruselamat kami. Amin. Ti kitai bejalai nitih jaku Allah, Iya endang rindu ngiring selalu. Ti ngagap naka iya nya pemadu manah enti arap lalu senurut. Arap senurut nadai jalai bukai ngasuh ati nuan gaga. Mina arap senurut Nadai agi ke berat Nadai agi irau Pengelelak ti beri upah magang. Pengerindu kitai nadai agi ngachau Diberkat Iya ti arap senurut Arap senurut nadai jalai bukai Ngasuh ati nuan gaga. Mina arap senurut Nadai ayut datai Mua ari benadai Kuasa Tuhan udah muai semua. Badu aku tusah ati selalu nyamai enti arap lalu nurut iya. Arap senurut nadai jalai bukai ngasuh ati nuan gaga. Mina arap senurut Kitai enda ngasai Pengasih Iya besai Ti kitai enda nyerah ngagai Iya. Laban pengasih Iya enggau pengandal besai Diberi sida ti nurut Iya. Arap senurut nadai jalai bukai Ngasuh ati nuan gaga. Mina arap senurut. Dikena kitai nutup aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai kami. Sekali agi kami muji sereta meri terima kasih ngagai Nuan ke pemanah Nuan ke udah ninga ke peminta kami, ninga ke sampi kami. Nya alai barang maya kami ke minta utai ngagai Nuan. Ke nyemetak ngenataika peminta kami, awak ku Nuan ngemendar nitihka pengasih Nuan, Tuhan. Lebuh maya kami ke beserara ari sembah ke pagi tu, awak ku Nuan bisi nyempulang kami. Awakka semua utai ke udah dipelajar kami nyadika berekat ngagai genap iku kami. Laban kami minta sampi tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus Tuhan ke udah nyadika pengelepas semua kami. Amin.